سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن لو شئت سهلا. سهل لنا أمورنا، وفهمنا دروسنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. O wi'i باب, dambugal, في صفة تغسيل الميت وتشييع الجنازة. O wi'i ɗoo ko dambugal ngal no sifoo fii muuɗum, fii lootugol furee on, e jokkugol goski kin, e yahugol surroygol. Ko ɗum ɗoo woni ko yonaa janngeede e ngal ɗoo dambugal. Amma ka hadiise, tartiibul ahadiis on, no hadiiseeji ɗin yuɓɓondiri non ka Umdatul Ahkaam, ko الحديث 156 بعد المئة. Ko hadiise 156. Ɗum ɗon wonɗen hannde e muuɗum, no hadiiseeji ɗin yaarnoo. O wi'i, عن أم عطية الأنصارية قالت, tuttinaama e o sonnaajo sahaabankeejo, ko sonnaajo ko sahaabankeejo, maaketeeɗo Ummu Atiya, yo yarluyee Alla won e makko. O maaki, دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nelaaɗo ɓe jam e kisiyee woni e mun ɓen, ɓe naatuno, ɓe tawi men ka men woni. Ɓe naatuno, ɓe tawi men ka men woni. حين توفيت بنته زينب. Tuma nde feƴƴinnoo geɗal maɓɓe on, ɓe faatinoo geɗal Nelaaɗo on, صلى الله عليه وسلم, maaketeeɗo on Zaynab. فقال, Nelaaɗo maaki, اغسلنها ثلاثا. Lootee mo lootanɗe tati, lonngalji tati. Lootee mo laabi tati. أو خمسا, maa looton mo laabi jowi. أو أكثر من ذلك, maa ko ɓuri laabi jowi. إن رأيتن ذلك, si tawii on yi'ii bee ɓeydee e jowi on. Tawi on yi'ii ko bee ɓeydee e jowi on si laaɓa, haray ɓeydee e hoore muuɗum. Kono e nder mun ɓe tindinii ko yo taw ko ɓeydaa o hara ko fuuƴa. Sammagol maɓɓe tati maa jowi, maa kal tati maa nayi maa jowi. O wi'i, ɓe maaki kamɓe Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, lootiron بماء, ndiyan, وسدر, e jaaɓi. واجعلن, waɗon, في الآخرة, ka lonngal sakkitoral, كافورا, kaafuuru, أو شيئا من كافور, maa goɗɗun e kaafuuru. Kaafuuru ko uurateeri ndi tawata ndiyan mun ɗan hino sattina ɓanndu si wujaama e ɓanndu ndun. فإذا فرغتن, Nelaaɗo maaki, si tawii on gaynii, صلى الله عليه وسلم, فآذنني, awa newnanee lan, duŋinanee lan, maa ɗun anndinee lan. فلما فرغنا, ɓayti men gaynii, آذناه, men anndini mo, men humpiti mo, maa ɗun men newnani mo, فأعطانا حقوه, o jonni men haddaare makko. فقال, Nelaaɗo maaki, أشعرنها إياه, waɗanee mo ɗun ɗon nder ɗun kun. Wiyetee shi'aar ko concun ɓornetee kun nder, yi'a ɓornee hoore ɗon. Hono ko wiyetee masalan, hikkotoo kun e ɓanndu ndun. يعني إزاره, ɓe maaki ɗun woni waɗanee mo haddaare nden, hikkinee ɗun non e ɓanndu makko ndun. وفي رواية, no e fillayee goo, ka ɓe maaki ga ثلاثا أو خمسا, o wi'i أو سبعا. No fillayee goo no ari watti ɗon maa ɗun waɗon jeeɗiɗi ka lootugol, tawi jowi on yonaali. وقال, Nelaaɗo maaki, ابدأن بميامنها. E fillayee goo kan no ari ka ɓe maaki fuɗɗoree ñaame makko ɗen. يعني fuɗɗoree mo ka cenɗe ñaame kon ko lootton kon, ومواضع الوضوء منها, e nokkuureeji calɗi salligi makko on, يعني calɗi makko salligeteeɗi, ɗi salligeteeɗi ɗin e muuɗum. وأن أم عطية, no Ummu Atiyya قالت, ɓe maaki, وجعلن رأسها ثلاث قرون. Ko Nelaaɗo maaki, waɗon mo sala makko on, hoore makko nden, morɗi tati. Yani mooron morɗi tati. Wa ja'alna kan, o wi'i men waɗi ra'saha, hoore makko nden, salasata qurunin, yani juri tati, ɗum woni morɗi tati. Al-gharib, ko ɗum koɗe ɗen ka hadiise. Awwalan ra'aytunna dhalika bi kasril kaafi. O wi'i wi'ugol ɗum, ko jannguɗen ka hadiis ɗoo, ko dhalika. Kono o wi'i si waɗaama kaafu on, li anna al mukhatabati unsa. O wi'i sabu wonaa ɗo yewtideede on ko sonnaajo, damiir makko on ka kaafu ko be masaley. Thaniyan, sidr huwa shajaru nabq. Ko leggal nabq. Shaykh en ɓannginanay en ko honɗum ngal ɗon yaarata e muɗum gaa. Hingal leggal ngal, hingal wooda e Misra, kono min mi anndaano ɗum ɗon ittee ka meɗen gaa. Shajaratu nabq ko leɗɗe wa'uɗe wano ka fulawa ko ɓe innata kon nderege. Nderege. Leɗɗe marɗe bulle, ɗe ɓowri, calɗi ɗin no ɓowri, kono ɗe mari bulle, ɗe mari ɗi rima kañum kadi ko ñaama. Meɗen inna ɗe menen ka amen nderege. Bon, ɗen leɗɗe non, ka leyɗe Arabu ɗe ɓuri ɗuuɗude. Wano Makka hiɗe woodi, gooto suusataa ɗe sokkude. Ɓe inna ɗe sajaratu nabq. Bon, leɗɗe ɗen no mari bulle, ɗe wi'i wo, ɗe mari dimɗe, ɗe tawata ɗumannaaki haa. Bon, ko ɗen ɓe innata sajaratu nabq. Ɓe inna ɗe kadi sajaratu sidr. Ko sidru on fila sajaratu nabq. Bon, ɗen leɗɗe non, hari haako majje on ƴufinte, waawa saabunde, ɓay hari on saa'i saabunde alaa. Ko saabunde ko waɗeten ɗoo hannde fofugol tun ɗum, a tawi ɗum alaa. Ɓay on saa'i ko ɗen leɗɗe ɓe ƴettata ɓe fofa haako kon, haa ƴufa, wonta saabunde. Ɓe lootira, hara kadi ɓanndu ndun yo saɓɓitoto, hara tuundi ndin iwa fof haa laaɓa. Oyi, wallazi yughsalu bihi, ɗin ɗe tawata no lootiree ɗum, waraquhu, kaaki mun ɗin, ba'da tahnihi, ɓaawo hoƴugol ɗum. Thalisan, tati on, kafur, naw'un min at-tibi, ko noone e uurateeri, min khawasihi, no jeyaa e ko tawata ɗum ɗon no suɓiraa, ko ɗi suɓoreede mun ko hertori, an yusalliba al-jasada, ko nde sattinta ɓanndu ndun, yoorna ndu. Rabi'an, nayi on, aadannani, ay a'limnani, anndinon mi. Khamisan, jowi on, hiqwahu bi fathil haa'i wa kasriha, no sel hiqwa ma haqwa. Mawdi'un, ko nokkuure, shaddul izaari, ka haddaare nden haɓɓetee ɗon. Tawassa'u fiihi, ɓe yanñi e ɗum ɗon, fa atlaquhu alal izaari nafsihi, ɓe werliti ɗum e waanaare nden tigi. Sadisan, jeegon, ash'irnaha iyyahu, wi'ugol ɗum ash'aru bil kasri, waɗugol yalil jasadu min athiyaabi, ko tawata kon no hikki e ɓanndu ndun immorde e conci. Wa ma'naahu, ko woni firo mun, ja'alna izaari mimma yali jasadaha. Mimma yali jasadiha, hikkinon ɗum ɗon waɗon ndee ɗoo waanaare ko hikki e ɓanndu makko ndun. Sabi'an, jeeɗiɗon, bi mayaaminiha, al mayaamin, ko woni ɗum jam'u maymana, ko ɗum woni gootun kun ko maymana wi'etee, bi ma'na al yamin, bi ma'na senngo ñaamo ngon. Wa minhu, no e mun qawluhu ta'ala, ko Alla towɗo on yewti en, fa ashabul maymana, yimɓe. Al ma'na al ijmali, firo moftungo ngon, lamma tuwuffiyat Zaynab radiyallahu anha, bintu Nabi sallallahu alayhi wa sallama, tuma nde Zaynab oo ɗoo geɗal Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama feƴƴinno, دخل النبي صلى الله عليه وسلم على غاسلاتها. Nelaaɗo naati ka wonɓe lootude mo ɓen woni ɗon. وفيهن, tawi no e ɓen sonnaaɓe wonɓe mo lootude, أم عطية الأنصاري, Ummu Atiya oo ɗoo, tawa kanjo Madina, ليعلمهن, fii yo Nelaaɗo on anndin ɓe صفة غسلها, mbaadi lootugol oo ɗoo furee, ko honno lootirtee, لتخرج من هذه الدنيا إلى ربها, fii yo oo ɗoo yaltu ka aduna, e oo aduna ɗoo, o yaha ka Joomi makko, طاهرة نقية, hara ko o laaɓuɗo, hentiiɗo. ثلاثا, lootee mo tati, أو خمسا, maa jowi, ليكون قطع غسلهن, fii won taƴugol lootugol mo ngol, lootugol maɓɓe ngol, gaynugol ɓe lootude ngol, على وتر, hara ko fuuƴa, ɗum woni tati on maa jowi on. أو أكثر من ذلك, maa ɗum hara ko ko ɓuri jowi. إن رأيتن أنها تحتاج إلى الزيادة على الخمس. Si tawii on yi'ii kanko furee on himo hatonjini e looteede ko ɓeydii e hoore jowi on. وليكن الغسل, yo lootugol ngol laato, أنقى, ko ɗum ɓuri laɓɓinde, والجسد أصلب, hara ɓanndu ndun kan no ɓuri sattude. اجعلن مع الماء سدرا, waɗee wondude e ndiyan ɗan lootirton ɗan jaaɓi. وفي الأخيرة, waɗon ka sakkitorun كافورا, kaafuur. لتكون, fii yo o laato, مطيبة بطيب, ko urniraaɗo uurateeri, يبعد عنها الهوام, mo woɗɗintina e muɗum ɗon kulloy ñaamaykoy. ويشد جسدها. Nelaaɗo wasiyii ɓe yo ɓe fuɗɗor ko ɓuri teddude kon e tere makko ɗen, kanko oo ɗoo faatiiɗo. من الميامن, immorde e ñaame ɗen ka tere. وأعضاء الوضوء, e tere salligi on kadi. وأمرهن, Nelaaɗo yamiri ɓe, صلى الله عليه وسلم, إذا فرغن من غسلها, si tawii ɓe gaynii lootude oo ɗoo, على هذه الكيفية, e oo ɗoo noone mo ɓe holli ɓe ɗoo, أن يعلمنه, nde ɓe anndinta Nelaaɗo on, صلى الله عليه وسلم. فلما فرغن وأعلمنه, ɓay ɓe gaynii lootude mo, ɓe anndini Nelaaɗo, أعطاهن إزاره, o jonni ɓe haddaare makko nden, الذي باشر جسده الطاهر, tawata nde soccondiri e ɓanndu Nelaaɗo, صلى الله عليه وسلم, laaɓundu ndun, ليشعرنها إياه, fii yo ɓe waɗu mo ɗun ɗon, ɓe hikkin ɗun ɗon e ɓanndu makko ndun. فيكون بركة عليها, ɗun ɗon laatoo barki wonande oo ɗoo furee, في قبرها, ka qaburu makko. ما يؤخذ من الحديث, ko ƴettetee kon ɗun e sariya ka hadiise ɗoo. واحد, وجوب غسل الميت المسلم, waɗɗagol lootugol julɗo faatiiɗo. وأنه فرض كفاية, en faamoo ɗoo kadi wonde ɗun ko farilla yonondirteeɗo, ɓay ko woɓɓe goo tun wonnoo lootude Nelaaɗo, tawi ɓe ɗon yeewtii ɓe. Wi'anooka ko sonnaaɓe Madiina ɓen fow tummbondirnoo. اثنين, أن المرأة لا يغسلها إلا النساء. Wondema sonnaajo on lootataa mo si wanaa sonnaaɓe ɓen. وبالعكس, ko wano non kadi duhiiɗo kadi lootataa mo si wanaa hara ko duhiiɓe ɓen. إلا ما استثنى من المرأة مع زوجها, si wanaa kon ko tawata o ittintini immorde e sonnaajo on, e wondude e moodi makko. Sonnaajo no loota mum, moodi mum no loota sonnaajo on, si tawii wonii goɗɗo maɓɓe feƴƴini. والأمة مع سيدها, ko wano non kadi korɗo on wonande e pullo makko on, kamɓe kadi ɓe lootindira. فكل منهما, gooto kala e ɓee ɗoo, غسل صاحبه, lootay e ɗimmo muɗum. ثالثا, tati on, أن يكون بثلاث غسلات, ko nde laatotoo lootanɗe tati. فإن لم يكف, si tawii lootanɗe ɗen yonaali, فخمس, ko jowi. فإن لم يكف, si tawii ɗun ɗon kadi yonaali lootanɗe jowi ɗen, زيد على ذلك, ɓeyde e hoore jowi on. وقيد بعض العلماء, yoga e karamokooɓe ɓen tonngiri ɗun, الزيادة إلى السبع, ɓeydugol ngol haa jeeɗiɗi. Wi'i ko haa jeeɗiɗi. ولكن المفهوم, kono non ko faamaa kon ɗoo, من قوله, e maaku Nelaaɗo on, إن رأيتن ذلك, si tawii on yi'ii ɗun ɗon, ko ɗun laɓɓinta, التفويض إلى رأيهن, Nelaaɗo accirii ɗoo feere nden e ɓeydugol ngol haa ka haaɗoyi woo e feere maɓɓe nden, Nelaaɗo acciri e yi'ugol maɓɓe ngol, bi hasbil maslaha, bi hasabil maslaha, embere maslaha on, yani embere nafoore ko woni ton kon, wal haajatu, kañum e ko hatonjinaa kon e lootugol fure on. Ɓe tonngiraali kamɓe jeeɗiɗi. Fa fi riwayatin, riwayati sahihayn, no e fillayee goo wonɗo ka Sahih Bukhari e Muslim, aw sab'an aw akthara. Fillayee on ton no wi'i jeeɗiɗi, maa ɗum ko ɓuri jeeɗiɗi, aw akthara min dhalika, maa ko ɓuri jeeɗiɗi. Wa ba'da dhalika, ɓaawo ɗum, in kana thamma kharij, si tawii hino ton kadi haray goɗɗum ko tata no yalti, maa ko woni yaltude, suddal mahallu alladhi yakhruju minhu al-adha, on tuma haray nokku ka tata tuundi no yaltirde ɗon, haray ɗon en sakkine goɗɗum ko hatta tuundi yalta. Rabi'an, nayi on, an yaqta al-ghasilu ghasalatihi ala witr. Ko nde lootoowo on gaynitorta lootugol mun ngol fuuja. Thalatha, tati, aw khamsin, maa ɗum jowi, aw sab'in, maa jeeɗiɗi. Khamsa, jowi on, an yakuna ma'al ma'i sidr. Nde tawata no wondi e ndiyam wona ɗan lootireede ɗan jaaɓi. Li annahu yunaqqi, o waɗi jaaɓi on no laɓɓina, wa yusallibu jasadal mayyit, hino tiiɗina, sattina kadi ɓanndu mayɗo on. Wa annal ma'al mutaghayyiru bit tahir, kadi ndiyam waylorɗan ko tata ko huunde laaɓunde. Yatihi, haray ɗan ɗon no heddii e laaɓal majjan on, no waawi wa si hay huunde ɗan jillondiraali ka fii laɓɓinol ngol. Sadisan, jeego on, an yutayyibal mayyit, ko nden mayɗo on urnirte, an yutibal mayyit, ko nden mayɗo on urnirte, ma akhiri ghasalatihi, wondude e sakkitoode lootanɗe makko ɗen, li alla yuzhibal ma, fii wata ndiyan ɗan ittu uurateeri on. Wa yakunu tib, hara uurateeri on laato min kaafuurin, ko immorde e kaafuur, li annahu ma'a tibi raihatihi, ɗum ɗon wondude e uurugol, yani urngol mun, laaɓugol urngol mun ngol, welugol urngol mun ngol, ɓay haray no weli urngol. Yashuddul jasada, eno tiiɗina, sattina ɓanndu ndun, fala yashra'u ilayhi al-fasad, haray bonugol ɓanndu ndun yaawataa heña heña, ɗum yaawataa ñolde. Sabi'an, jeeɗiɗi on, al-bada'atu bi ghaslil a'da'i sharifa. En faama kadi ka hadiise ɗoo fuɗɗorgol lootugol tere tedduɗe ɗen, wa hiya al-mayamin, ko ɗum woni tere ñaamoyankooje ɗen. Wa a'da'il wudu'i, kañum kadi e tere salligii ɗen. Saba'a, jeeɗiɗi on, samaniya, jeetati on, dafru sha'ri thalathu dafa'ir, moorugol sukundu morɗi tati. Wa ja'aluhu khalfal mayyit, moora ɗi naɓira telen ka ɓaawo mayɗo on, hawƴude makko. Tis'a, jeenay on, at-tabarruku bi athari nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama, barkinorgol kadi batteeji Nelaaɗo ɗin e jam e kisiyee woni mum. Wa hadha shay'un khassun bihi, ɗum ɗoo non ko huunde hertonde Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama, fala yata'addahu ila ghayrihi, ɗum ɗon feƴƴataa Nelaaɗo on yaha goɗɗo goo, tawi e won ɗoo kadi kala ko barkinore conci makko ɗin, wano Nelaaɗo non sallallahu alayhi wa sallam. Minal ulama'i wa salihin, immorde e wi'aaɓe ko karamokooɓe maa ɗum yimɓe moƴƴuɓe, yaawi e ɓen ɗon kadi conci mum barkinorte, ɗum ɗon hewtataa ɓen ton. Li umurin kathira, sabu fiyakuuji ɗuuɗuɗi. Minha, no e ɗin, anna hadha al amra la yalhaquhu ahadun fih. O wi'i ɗum ɗoo hay gooto tawtaa Nelaaɗo e ndun muraadu ɗoo. Lima baynahu wa bayna ghayrihi min al bawni shashi'. Sabu ko woni hakkunde Nelaaɗo on sallallahu alaihi wa sallam e tanaa maɓɓe e tagu luttungu ngun e mofte luttuɗe ɗen, sertugol tawayngol hino woɗɗondiri moƴƴa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, daraja maɓɓe on e martaba maɓɓe on e alhaali maɓɓe on nanndaa e hay gooto e tagaaɓe luttuɓe ɓen, sabu ko Nela Allah subhanahu wa ta'ala hertiniri ɓe kon. Thaniyan, ɗiɗaɓun ɗun, anna hadhihi al ashiya'i tawqifiyya. No faame kadi e ɗin ɗon piiji wondema ɗii ɗoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, e ɗii ɗoo piiji ko tawqifi, yani ko darnaa ɗun e Nelaaɗo, la tushra'u illa bi shar'in, waawataa wonde ko yo waɗire hara sari'a araali e mun, ko sari'a on tun waawata shar'inde ɗun. Wala yujadu min al adillati, woodaaka kadi immorde dalilaaji ɗin ma yu'addiha ila ghayrihi. Kon ko itta ɗi e Nelaaɗo on, inna ɗi, yo yaha kadi e goɗɗo goo, o waɗana sugu ɗun ɗon fure makko maa goɗɗun ɗun. ثالثا, tati on, أن الصحابة يعلمون أن أبا بكر أفضل الأمة. Sahaaba ɓen no anndunoo wonde Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, himo ɓuri mofte ɗen fow e mofte Nelaaɗo ɗen sallallahu alayhi wa sallama, ɓawɗo ka mofte. ولم يرد أنهم فعلوا معه ما يفعلونه مع النبي صلى الله عليه وسلم. Araali ko joli e fillayee e ko eggaa wonde ɓe waɗii e Sayyidina Bakri o piiji ko ɓe waɗaynoo e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Wano honɗum? من تسابق على ماء وضوئه, e adondirgol e jilagol ndiyan salligi makko on. Ɗen anndi, en janngiino ɓaawo gaa wondema sahaaba ɓen no adondiraynoo en e ndiyan salligi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. ونحوه, e ko nanndi e ɗum ɗon e piiji goo kadi ko ɓe adondiraynoo e batteeji Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. رابعا, nayi on, أن التبرك بغيره صلى الله عليه وسلم. Eɗen no jeyaa e ɗi kadi piiji ɗo tawayɗi no townitata ko hertorde Nelaaɗo, barkinorgol ko wanaa Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, من الغلو الذي هو وسيلة الشرك. Barkinorgol woɓɓe go'o, maa batteeji woɓɓe go'o, ko hinaa Nelaaɗo, no jeyaa e feƴƴintingol ngol tawata ko ngol ko laawol naɓaygol goɗɗo e shirku. خامسا, jowi on, أنه فتنة لمن تبرك به. Ɗum ɗo kadi ko jarrabuyee wonande on barkinoraaɗo. وطريق إلى تعظيم نفسه, ko laawol kadi naɓay ɗum haa on tii mawnina hoore mum, towna hoore mum, hohronna hoore mum, waɗa hoore mum kuukuuru. الذي, ngol, فيه, ngol tawata hino e ngol mawningol no e muɗum, هلاكه, halkaare makko. On hilaaka. وصلى الله.